Belun sira, hamutuk fali ho ha'u Vira. Iha sesaun ida-ne'e ha'u hakarak share notísias di'ak ida ne'ebé mak fó sai husi Google. I iha notísias ne'e, iha CEO Google anunsia katak ita-nia lian Tetun Dili sei tama iha pakote mákina teknolojia Google Translate. Google fó sai ona ba públiku katak iha tempu badak, ita-nia lian Tetun Dili sei tama iha source code Google Translate, iha mós lian seluk, i lian hirak ne'ebé mak Google mensiona, i sei tama mós iha mákina Google Translate, hodi fasilita sosiedade bele uza ba translate iha área komunikasaun. Ida-ne'e notísias ne'ebé di'ak tebes, tanba ita hein katak, ita fiar Google bele akumula ona ita-nia lian Tetun bele tama iha Google Translate. Ho esperansa boot tebes, ne'e sai nu'udar pasu di'ak ida ba Timor-Leste. Tanba sá Google iha ona rekoñesimentu ba lian Tetun Dili. Ho pasu hirak ne'e bele fó ona vantajen mai Timor-Leste, iha futuru ita bele garantia i Google sei hakat mai investe Timor-Leste, hodi suporta timoroan sira iha área dezenvolve sistema ICT. Tanba ita hatene katak Google mak sai hanesan mákina teknolojia iha translate, i iha nasaun barak, iha lian barak ne'ebé mak Google Translate akumula ona, maibé ita-nia lian Tetun seidauk iha. Ho esperansa ne'ebé mak Google anunsia ona ba públiku, i ami sei share vídeo ne'ebé mak Google fó sai iha YouTube ofisiál Google, i orsida kolega sira bele haree iha link ne'ebé mak ami akumula ona iha vídeo ida-ne'e. Ita hotu-hotu garantia katak ida-ne'e espasu ne'ebé di'ak atu ajuda tebes ita timoroan, no mós ajuda mós nasaun seluk atu bele fasilita hanesan ohin ita dehan ona, liuliu iha área edukasaun, iha área ne'ebé mak ita rasik la komprende, ita bele liuhusi meius Google Translate. Ita hotu espera katak ho rekoñesimentu ne'ebé mak Google anunsia ona mai públiku, i temi mós ita-nia lian rasik, lian Tetun Dili, ho esperansa boot, hanesan ohin ita temi ona, iha ba futuru ita garantia Google sei mai iha Timor-Leste hodi investe iha área ICT. Maibé ne'e la'ós fasil. Presiza ita timoroan tenke servisu maka'as atu bele alkansa mehi sira-ne'e. Ita tenke hasa'e ita-nia koñesimentu, ita tenke kreativu, ita tenke unidade, fraternidade. Ho nune'e katak ita-nia mehi hakarak lori Timor-Leste ba iha área ICT ne'ebé mak ho dezenvolvimentu hanesan nasaun sira seluk. Ita fiar katak ba futuru Google, YouTube no Facebook sira sei mai investe Timor hodi ajuda ita timoroan sira atu lori ita-nia nasaun, lori mós ita-nia maluk timoroan sira hotu atu bele dezenvolve di'ak liután iha área ICT. Ida-ne'e mak nu'udar imi-nia belun ha'u hakarak hatutan ba kolega sira ne'ebé mak seidauk rona no hatene kona-ba notísias ne'ebé mak Google fó sai, i kolega sira bele haree iha vídeo ne'e no link ne'ebé mak ha'u mensiona, ha'u sei tau iha vídeo ida-ne'e. Kolega sira bele asiste no keta haluha share no comment. Obrigadu.